Tribunál aplika medida prizaun preventiva ba arguidu ho inisiál VAC, ne'ebé baku mate vítima Miguel dos Santos, no halo agresaun fízika ba nia kaben Augusta de Deus, ne'ebé ho kondisaun grávida. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili kuarta ne'e realiza primeiru interrogatóriu ba kazu omisídiu agravadu no arma branka ne'ebé komete husi arguidu ho inisiál VAC iha suku Fatumasi, postu Bazartete, munisípiu Likisá, hodi rezulta vítima Miguel dos Santos lakon vida, no mós nia kaben Augusta de Deus, ne'ebé ho kondisaun grávida hetan pankada maka'as iha parte ulun, no konsege halo tratamentu intensivu durante loron rua iha Hospital Nasionál, maibé médiku sira la konsege salva. Ministériu Públiku promove arguidu ho krime omisídiu agravadu no arma branka. Iha alegasaun Ministériu Públiku husu tribunál aplika medida prizaun preventiva ba arguidu. Hafoin rona tiha parte hotu, juís prosesu hatún despaxu hodi aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu ho inisiál VAC. Defeza konkorda mós ho desizaun ne'ebé tribunál aplika ba arguidu, tanba arguidu halakon ona ema na'in-tolu nia vida. Maibé defeza husu liu atu aplika medida koasaun internamentu, tanba arguidu iha sinál moras mentál. Krime ne'ebé mak imputa ba iha arguidu ne'e, omisídiu agravadu, tanba nia feen, inklui mós ho xefia aldeia ne'ebé mak iha, i nia ferik-oan mós ho estadu, kondisaun estadu grávida hela. Entaun ita bele konsidera ne'e na'in-tolu mak mate. Aumenta tan ho krime arma branka. Tanba para além ne'ebé nia hodi besik-kanu, inklui mós nia hodi katana ka samurai ne'ebé mak iha prova ne'e, fotografia ne'e iha hela. Ohin, klaru ke iha alegasaun Ministériu Públiku ne'e sira husu medida koasaun prizaun preventiva. Ne'ebé defeza mós konkorda, só ke iha parte ida, defeza haree katak arguidu nia sofre hela moras mentál. Tanba ne'e mak ita haree iha audiénsia primeiru interrogatóriu ne'e, nia, klaru ke nia konfesa, maibé depois de ne'e nia ko'alia saida mak nia ko'alia, deklara ba tribunál, ita la entende. Tanba tribunál, tantu Ministériu Públiku, inklui mós defeza, husu kestaun ida nia hatán fali buat seluk. Tanba ne'e mak iha defeza nia alegasaun ne'e prefere liu para aplika medida koasaun, medida seguransa ba iha internamentu. Ne'ebé, de facto, maka despaxu tun mai ho prizaun preventiva. Hafoin baku mate vítima Miguel dos Santos, arguidu tenta atu halai sai husi territóriu Timor-Leste, maibé ekipa konjunta husi munisípiu Likisá halo kedas atuasaun iha área Fahi Lebo, hodi halo identifikasaun. Mate-isin Miguel dos Santos submete ba prosesu autópsia, no daudaun ne'e família halo ona serimónia fúnebre, no vítima Augusta konsege halo tratamentu intensivu iha sala ICU durante loron rua, maibé médiku sira la konsege salva tanba vítima ho kondisaun grávida. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.